Samali tangoro kunyange Sevan Santon eniki na munenga miko sekatundi oyo siri o estima yasire te kitu kama zambiri karangoro kuruminyengu ngachanga manyala bale no mocho koroye bakoro kurwe pa yo mukambo koro kukasamba ango moira nyomba karo yandora akandangelia na yango ligereza ono mala bito sibani ese kenywewe after yega asikara twarure kero monta akolraso yae karanda angeli mbaenge no mocho koroye otenene bosi mbale na inche kanda nera bango nyune toka tema komo bogoli gotira asege tiro kerene kiriniki kerange no munyagita naro rengese kiriniki ese kiriniki kerese pa yubo sibwaye kiriniki ngeroro ai karanzanse agataba kwanda wochi mono toka mate mwawo muina ntuma etoro no to koira mungwana naro kora se puru kanyorosie kiro korukunatani agacha akamumoleka ngamata wasa wachire no borabo njesi miana na bwata agatumolekera ngamata yo gutumolekera tumuire mbaka mwae tukamaleta nao mocho kuroyo tukamoiki mwae chichirani njiale ngororo tukamata biswa nyomba otemosi ekura orale tabuli mocho kuro ngayamenya to mocho kuro araso nyomba ya gatate saidi ya mwino olina barwane diecha bisane sigeka chichirani chigata bosi ekire bono tukatumu morangu taratasiekire eramambi sambiri yeika nasoka gocha para arengere na kiki twatikane tuno mungwana oli tingwana ndro sobokiro chire gasi nacha naboli mocho kuro inga yamenyata namuboli mo sokoro yawe achire gasi motule twakongonda taita beti chichirani naro yamubunire teke buli yata betengaraje ta igete nyomba gasiekire kefunguo chirani yo morangu motangani yata abantu twamubunirete oina bakorara igo na banalite korara igo no bosokwa batengo bokale nje nagenda karango ira na kurusi nguru nanya abantu bayijira asamari tangoro kwira muindi moi oyo sokoro yane ajite maragoba akandangiriga andenga ki twende kra matari kitwenda akagura maru kagura tukajenere tukamoiki nyomba tukamotei agasiko murangu akanfa mwa agasiko murangu era mwenye bono mambi twamutura noyo twatureta abanda ikirandi kya tebiga ona bana rita agosoka koigora twamotiga alafu oyo erando diaja twakongondari erando diata nga tigatubunu murangu tomorego sena ari kumbe no ara iri nyomba tamarita barongo omonye nerandi jeni gona ko baba no chisku dairan naja na itaigara igaiga pakas na yani na onchukana ina gagoja o namanya ko bolinga ki na bolia basbati mbaro bade balenge mata na babolinga ki licha tarabuka paka bono bantebi umumura naro chiro mutulira wangire kubuka na boli ingi yanyu tamarumana na kongote murangu ige kasana na chiko kongote paketirisa tali kuita na murangirie ge wanga kuita namanya kuteba tigandigie na chiko ngusaga tirisa kali naro ige changankero nari gyumuyo na butora na chiko ligereriga naro no araire bona abantu nali bacha basacha mbali balenga bamanya kutagura umurangu bono bamanya ora araire ngabuga kwita njeri tangoro ko my Francis kanyore kene kiana ono ngirete bono mambinga tekanyora tinda chapara kireta kana nyora lende ngwa kerosimi anyoro ko ngakera no omongwana bumujwa karanda ngerire ndo tebinga njugo cha mangana abaira mabega anyore nyombe igoire abwata naso anarigererimo anyoro omongwana ina baturungaine buna turungaine bono ya omongwana njera wetero igenge no chonya atwara nya baba beri nyombabu oyo mongo ja kokonya ringo yonde bono okoba yeka singo na kero menyete na bie ko menyete kwa manyanga kyogo cyoswa nyombe ryocha wone shida yo mungwano yo chonya atwaro ndi na bali gocha kokonya ka aso okogwoko kwa yawete omungwano yo nkomororo na ningo nga ko count alafu mono na yunga ni count yabokora Erieta Nyakunda Isaac Johnson acting chief we location ya Nyaura anyorire simi bono mambikuru asomugambi onomoke John Latemo ndande ngamuntu naro sireta iga Toyota Kenya twaikira twa con family mungwana nara usire dokoro ku Elijah ogokora na county government ya Kisii ensemo ya treasury
report twanyorire neringa igoro baetu eng'eri yabo kororanga after bete paid na riachiete agachikonywe bia kororanga nero ya kosi obogima bwae igo ntokunyara gotipitisha ng'anere iyo twa inform ria basigale bachiche bamuoye bagendere n'obotuki tomanye ng'a anene monekere tobogima bwae ninki osaba kwane asaba menyi ba Toyota Kenya ingana kiama bundu bune application babe komorembe antiria serikali yatotebiri ekosi yogosiroko ane nari gosaba abantu baitonga chinga kibune chiga kero mwanyorire ebesa buno bogima bokong'etaiga bese itigetumeke buya instead yokogenda koyetumeka ase ebinyuba gebesa ira abana esukuru ebesa igore ndagera nyumba igera naria bantu baitu baragendere bantu baitu bakia mabundu na nyaura location at large ari gusabanga tiga tobe komorembe tuganyite totebigunga nkikiane na mono kialenge kosi yogosiroko nche ongoro kwa John Makori yonde director administration county director administration department ya finance accounting services and revenue management nongo kolega siga iga Kisi the station dia headquarters county treasury headquarters oyo iga osirire okoro kwela Ichanyaboga no mokori gasio ito we county ya Kisi igare omo office messenger Elijah igako work directly under my supervision na ende omubege tare station the office yane ago deliver maruga ko department ya finance to other departments so up to yesterday una tuakorte egasimara goba iganga agerto kwalia ande bibono director sinsando je chiale ng'anire gasiende ne ronda akole ngamutebi ya bono genda ritukoria erire jinsa chiaelire chiale jinsa gas chialire bono you are free to go home agandiga ngusie kobis nkagenda na yare buna sogete it is unfortunate igona ikobis this morning buna nalenga pa ne town nya gukore gas na nyora taraika nalengera linaki elicha bono gacha oegwa marubo ira ikogera taracha obis na ara tiga tuakenga tiganda tiga eikenyo ensa 3 saa 4 manye ko murigine simu ntarachi gokore ikyo na nyoro mokori gasio ndoko wero obis yane ogondebi ng'a director mangana na ara na igure ni gomenyate ko jirogora ali mwembera kinna igure ng'a elicha otokire nyomba okwete ngomubori elicha you mean elicha yo kobero bisiana o confirm ngana banate biwe unless riorita tokale kitogende go chio to confirm nganere so igona ajire go confirm nganere na enda maena na nyorire nere maybe garaji go kore postmortem from there na vera to erese to tebi onyo bwate injuries chinde totanyare korora dio liko na liko ramanya na enda ayanda ri tota webo kumanya se chinsechi there is no single day na ajire ante ng'a na aruarire ngabono ngogenda ndika ekikianya ko ego complain yara complaining nyigweta maumifu lakini rende ngonyule chintatara just that galia maumifu kawaida